Ватӑлма ан васка. Раҫҫей правительстви хатӗрленӗ закон тӑрӑх пенси ӳсӗмӗнче улшӑнусем пулаҫҫех. Владимир Путин хӗрарӑмсен тивӗҫлӗ канӑва каяс ҫулне 8 ҫула тӑсассине сивленӗ. Ҫӗнӗ закон йышӑнас пулсан малашне хӗрарӑмсем 60, арҫынсем 65 ҫулта ватлӑх укҫи илме пуҫлӗҫ. Хӑшӗ-пӗри вара маларах та. Пурне те калаҫтаракан ыйтӑва паян Чӑваш Ен правительствин ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Хивре закона ҫӗршыв тӑрӑхӗсенче хушма йышӑнусем ҫӑмӑллатма тивӗҫ. Вӗсем Чӑваш Енре тӗпленнӗ 60 000 ҫынна пырса тивмелле. Паянхи куна 55 ҫул тултарнӑ хӗрарӑмсем тата 60 ҫула ҫитнӗ арҫынсем тепӗр майлӑ каласан, тивӗҫлӗ канӑва тухиччен 5 ҫул юлнисем патшалӑх хӳттинче пулӗҫ. Ку ватлӑха сулӑннӑ ҫынсене ӗҫ вырӑнӗнчен кӑларса ярасран хӑтармалли ӑслай. Ҫулсем хушӑннипе йывӑрланнӑ пулсан урӑх ӗҫе алла илме патшалӑх пулӑшӗ. Ҫулталӑкне сахалтан та 400 ҫынна. Ҫитес кӑрлач уйӑхӗнчен вӑя кӗрекен закон тепӗр ҫӑмӑллӑх парнелет. 3 ача 3 ҫул, 4 ача 4 ҫул катӑлать пенси ӳсӗмӗнчен. 5 е ытларах пулсан нумай ачаллӑ хӗрарӑм хальхи пекех 50 ҫулта тивӗҫлӗ канӑва тухать. Каласа хӑвармалла, Чӑваш Енре тӗпленнӗ ҫемьесенчен 20% нумай ачаллисем. Ӗҫ ветеранӗсемпе танах Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин тыл ветеранӗсем те патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсене тивӗҫӗҫ. Кӑҫаллӑха кӑна ват ҫынсене пулӑшма патшалӑх хыснинчен 2 миллиард тенкӗ ытла уйӑрнӑ.